Lav rêzevan bi xêretin li ser sira çivana tire giş paşin rehet inşallah kêf halê we durma we siheta we êvara xêr be. Devrim Özel Serdar abê xêretiyê Abdulmelîk Aşût Şêxmûs Birinc abê xêretiyê. Xêretin evar nom çanin başin kêf halê we rehet inşallah. Tu pirsgirêk tune. Bismillah em dest pê bikin dengê hevalê xwe jî vekim dengê we vekir. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ve piskî bilind bikim lê belê ne zêde. Lê bes. Karim karim ev bê duya xêra xwe can. Tamam. Memo bi xêretî aleyküm selam. Hatin narê ez çûm jêrê me çepê yek du taxim key wala taxim maxim hene. Çend hebatî 14 yani. Neyse rakim. Dengekî rastê pêşiya min tê. Yek ji ber min çû alî rastê de. Dengên bikirî nare. Dengê te vekir. Peki. Rasta var. Çi peyavêt me Hatice be. Şirin Karagöz gotî em ne başin. Erê walla ya hevalin yani Ahmet Mêrdîn Serdara be ser video dibêje inşallah video sibê saet video ma wê zû were heta saet 11 wan 12 Were inşallah. Karin bilîzin vê alê. Pêşî deng tê. Git dixim. Ze bigirim, ve bigirim. Na tu anha dibînî memo wê hanê tu anha nabînî bawer nakim tu vîdeo dibînî. Tu jî üyeyî li belê newre yana. Na üye rakir rakir. Rakir rakir. Ev sîlaha jî pir xweşik ya. Wellahî heqê ve dîs ez dîs dibêjim ez hemin li belê heqê wê xwarina. Ya vuruş efekti ve tenê. Hewcî hebûne yanî. Mehmetî li cam xelitî. Hit efekti ve full. Araba. Araba tüyle. Çû. Hat û çû. Çapurand. Yani çar olur mu? Na em hey, em hey. Vay ara kirine heye. Cihaza şoqê. Buraya. Bülent abi jî hatî dixêkê. Bülent abi hat. Ya be ez bil Kat çer dike. baş abi hûn çi dikin baş. Ha wallah xudîş bir rehma xudê no bas. Cihîdî hêdî kemel spî. Aryen te de bû belê tam berî berî tek min weşanê bi bank kirê. Min got belkî tî ew bû. Na na ne sıkıntı ez bir keme ew derkeve ji tişt. Ah. Em herin alê toqî. De ew kulê min çim kudirê la. Ah tuan. Bota ya. Hatim. Kudere Yusuf? Jêre. Enê jêr derve. Yek di heye. Tam bifirin. Cem te Ercan me bifirîn ku derê? Pardon. Me bifirîn Toqî. Cem Agit abi. Agit abi bir de. Toqi. Men Toqî xêre xwe lê Toqî wan dera. Tamam. Ya Agit abi ne ya? Agit abi dengê wî eyar meyar dike. Hat rojava bi xêretî. İşte bêjim do ez û Yusuf hey heya me edît medît çêkirî çavê me derket bi xwedê. Min şu pêşiya 10 roja min vîdeo çêkir şero re bêjim. Yani ê ji bo TikTokê. Dengê Yusuf jî nayê. TikTokê yek ya. Dengê min nayê. Wan niha. Burê têjina min e ya. Bile ev çi? Ne kim? Yarım bigire. Yarım bigire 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 esmer bime. Ne yana ketebe? Ne ya? Ha, çima info nadir ma. Ne ket? Min ne dît ki? Hercan gerek info bide. Goka Wallah min biz goka insanına ket ya. Na ya. Em dîs bilizin rüyali. Agi tabi lkuye. Agi tabi te toqi. Limna bet karb خلاص ke. Tekin bişim xireti. Min got ez nekişinim aliyê xwe min got Yusuf abi here odê de. Na. Paşa bû zanî. Wî xist. Zanim rast e abi. Yê rast e abi. Em got qey ket wallah. Na yê nêzî ket. Yê ewil ket yê doy neket. Kevdan agî te bitkare bi xilas ki. Nebû de. Erê bişin. Mezan. Min jî got qey ket. Ne sıkıntı te ne ya? Robotê dijî toqî. Robotê dijî toqî? Em ranqêt lîzina. Agî te bi têwir paqij bike acaba? Ev yek te biçme ne? Eğer Em her em ez çûm dayî wê çaxê Ercan. Ez çûm ailê platformê, em hemen ailê platformê ya. Bir agî te bir bir bi. Em ji xwe platformê rê bikin. Hêdîn bilîzin ji xwe. Ji xwe kêfa me nel ciyo qis wallah heval rastî ji bêjim. Ji ber Amed û Mêrdînê yani ew agirê ku li wir derket. Yani hêdî hêdî ji xwe bilîzin. Ne lîstik ne mühim anha. Yani. Alver tişik difire? Robotê mesela Aa zlam hundurin zlam. Em teyze sporda ne ayet. Bir. Deybi bin Ercan. Aa ek çepeci Yusuf. Hem bilirsin seri. Yok yani. Ben ek yeme. Ne paylaşıyorum ne arıyor şu? No no. Ya asya yani. Eliş. Kani. Robotlar peşiyor mu ne? Ama me liver me yek ne dit Yusuf? Yek liver he bu ne var ya? Ha, robot. Li jêr hebû ya. Ha robot şu ez ve çağı. Bê robotu. Mehmet Demir bxereti Rojat Dinar bxereti hevalno bxeretine. Ha fırıyor yıkı. Agit abi hatna oraya. Ya Agit abi hiç acip ne? Dengê baş lesiye vekir min cevabı da. Hamdullah abi bxereti. Aleykümselam. Şey baş kef halit abi. Albert Lut'ta iyiydi ya. Deng ata li vir. Deng Rastê ye. Me dibin bot e. dibe. Bot e bot. Basım. Güzel bir kadeh şuna Muhammed. Yusuf. Tamam icabı bu. Li vir ew ê rakirine heye ya. Külere? Mesela şok cihazı. Li vir. Rakım. Hem her ne dedi? Xwazam ben helikopter belki. Helikopter? Direkt hemen yola kaldı. Öbür Lutku ne var? Dışlama. Tamam. Yani malot bir. Ses lokmana jojo. كانت تجي شت تجي ما فهمنا كده صندوق مندوق البرهاني هنا Jojo. صابر الناس بالمرة aynen ya. الحمد لله بأمشي والله حاليا يعني. Rûber Zelal Elîk selam xêretî spas dikim. Erê wala. Dürbün. Dürbüne 3 û 6 mira heye. Yani sêz rakim Şeş pırese derbasbûyî biya. Yani Pira. rehma Xwedê li miriya be û êmayî jî yani Xwedê sebrê bide wan. Wala zehmet. Em çare ya li vir. Em lê nerî heyî. Yani agirek were yekî. Abi zor. 2-3 metre mesela bilind bûyî were yani merin kar nêzîkî wî agirî jî ba were jor bêje. Ew agir merin kar nêzîkî jî bibe têqîm bike. Ev yani çikê berd? Wî. Vaa. Bila her adine. Ya Ee, çoğu ya. Ve ha. bir araba var Yusuf. Xanatiyim gözü pel derketine yem. Haberin hatırı bخيرتنا عليكم السلام فالنا. عربات بيها لها بها هي. Hey, araban platform xaca ya was peşoy. من قاليني في قاده. كنت سيتشابل ما. Yani tabii biz. İstimal var mesela o bir tane rak. ها طابت. Şimdi fakir ya ona rak. Sohbet, muhabbet. Jorot tok jana. Karakoldan görüntü geldi gitti. Çağ yapanlar belli. Ki yani hinki şevtan değil. Gotem. Got ez bar nakim normal agir. Dakika ben khanya bakma. Awil dejim goram zam ez bar nakim. Sals sababa işlere godi. İnşallah Ramazan. والله ام مثلا لنا لا ولا رمضان. تبقى خبدي بس ترى اول بيكاتلو تم الريزة ولا الريزة الريز راست ولا الريز دريجة. Ya veya ejber erd jî de mesela îro erd buxta dişînî çî dikî ya ew jî gorî rêzkê çî dikin. Ew jî heye li bere. Yani dereki pşatı grovar mesela çi vi ali de çi bu ya da gora bay vi ali de çi. Lo rek lo rast drej û drej çi zahmet. Amaran çikê lut bikin nêna aman ya jî bir bin. Ay ay. Katibê çi. Belê em mesela ew agrehanê mesela 2 metre were bilind bûye yani insan nikare müdahale bike yani ha. Jor bêjim de. Kî kar bê marketê bîne? İnsan merin kar müdahale bike yani ya helikopter ya tiştik. Silam davî Hal böyle. ها بيخسن والله. Ek dijî dawiyayê viyalê. Dengê ek te biç mana lîstikê tê ye na dengê wî? Eski denge bitti de. Ana dengê xwe girtiye. Her girtiye. Param rahat kam tarafı. Na nexweş. Mantık var. Here hey. Ama çim orkede de hastayım. Aleyküm selam. Havalino hatin bxêretine hevalino. Evden geçti. Ha. Evet, قد انت مالي بلي حوجي مهرن. مهرن. زواج باشم. واز بريشم. قاد بده ويا ليزبم. طبعا قاده. Agir xelas bû nûka teyare hatibû bi tamirêne ya. Kenem bi xole ya nizam xelekê xwe ne. Ne. Ama usta abi mecbur habera çeken. Golê çi ye? Ne helikopter wan bi agir zahmet. Ser derbas bû. Yani agir tamirê komple helikopter nûka hatibû. Ya ême Ez wilo dibêjim. Bêxwedî yanî feqîra qet şer bike. Li wir de jî ew ayrımcılık dikin ya ne baş. Yani nebijim çima hatiye çima çû. Normal mecbur gerek uçak jî werin agir bir mezin. Ez bême bidê rastê nebî yanî. Ez zû dilê binerim Elî Hesed nebe. Pêşê me tijeyî çepê ya. Ha zlamat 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 aynen. Çû çû. Şut kerwî xelas kir. Tedaviya zêde xwe. Çat badî kî yekê ji mirê xwe. Gidiyor bir yere oğlum. Ha rast jek. Mesela parêzim jî neketiye, beden parêzim jî neketiye. Yani çok Daviya ma yek temize. Twitter'da bu duruma sevinen namussuz şerefsiz paylaşımları bir... Oo bana hani... Yani ne insanın ki bana öyle şerefsiz. Hamdullah abi. Yani Yani kaşa ben abi, dibe werin ser kaş. maalesef. Dünya insan harabı bu. Zamey. Yek firiya aliyê berxwe bî. Hmm. Hayta jî. Ya Yusuf خازول ويا يوسف. ور تبزنام تداخل. Vir lûtê zanî ez ترى نكر. binê na binê Tamam. min avêtiye zaten. ايه دواي ها نشان كت. واي نشان دركت. Ave me rakir. اه باشه. Bazî were. Peki اه. آه بقى ماما وقت. كلها ناوي تزدم. Li ber dare. هوالنا هاتنا بخيرتنا عليكم السلام بالنا اي خوري ماضي اي باش داري يك خس ويالي Abi Ali yok okey. Yek aa tam servere. Tam ser. Tam servere. Buradan Paris şu. La emez benim çetir bu şu. Ez bim qat cemeyya. Çi Cihê demperas. Na baş ne xırabı. Ne. Şey mafır. Abi şura were. Bir lira. Tamam. Tamam اكيد بيقول جيت اخش يا تلور بخير اخا. طب يك ايه ده ايه جور ورد سنة. Abonaman derê xwe de ser toqî. Ona çünkü leri. Nizanim ki. Ne? Dengi ne şerdikin de. Kuş şerdikin. Haberini hattını bخيرتنا haberini. Na البيشي ما كفن. بانرا دبه. Kaç nagirin Ramazan? Yek tane kara harver Yusuf bala harver Yusuf harver خير ما tamam. Serdar abi sıkım. Kız kuyadı ki Yusuf. Na. Onu biliyorum. Lan konu ya çar mayı. Tamam, اجي درم جم يوسف ارجان تو اجي بلور خاني بالقوم بقرن خيرخا. Van dere ya dibi. Helen peşi. Dayvan kızsın abi. Davi نخياي Ma ser mi vir? نه نوقس يا ديما خش. Na. بين اخويا بكن انا بين اخويا بكن هاي بيشة يوسف. Ma go kaya ايش bi ha. بركت ها والله هيك ربيع جير فيدري الحمد لله بس بس كم مرتبة خبر انه هتن بخير تنبال نصر سرس شوانتنا او دري قد كتام افا مالي خسه. هم جمعي قد. وقوي هنك جداوي در كبيا انا دوماي. هلا خو تركي كارل خنوتا ده يكما. Ev dervê xalî. او الفيشاء جيتا بيوان يا زبي الفرم قدر تامة وره. Ne adam ya. Bu yana gelmez. كده بالداوي بعد بنظام كي. Ya kitlet xwe geçti ya. او قلت شكل برق يد كيف شيء يا. Bota. عليكم السلام سي بيرو يوسف 7 خيرتن خبرنا هتن بخيرتن ما في شيء منه. خلاص كتابي خلاص خير ختام. Var mısın ki ya? زاني بالواندرايا هفت بواندا دوسا 12 13 ودانا اجبر گوبرم جی دا پرسکریکتنی. Kurdo bi xêretî hevalê nû hatine bi xêretin heval nû ser sıra çavan hatine. Eg te bi xêra xwe bela bilind te dewsa te were destê te sax be mala te ava. Spas ji bo alîkariya te. Tamam spas. Haydi bismillah. Rast qolum xêretî. Hêvî xêretî spas dikim. Özel spas dikim. Zalim spas dikim. Ha cesur xêretî cesur. Ve hani madanini bir. Yıkık adam xêretî. Qek hevalnos qedeka baxim. Dem kişan jor deng çû. Dengê te girtî bû kî? Geleka navê te çî kebû ew nîşan heye? Ew nîşan hebû li wî ji ber wê kê. Ma zilam li ber erco derbasî hêla çiya bigotiye. Ha, nizamullah. Wallah ma şey tele. Min jî nedî çikî de. Ha. Tu jî te wir info bak da. Kesat dawî. Ha. Jor heyî. Ba. Hayri Ercan hûn binerin hûn ê gota. Jor heyî derdi. Belê yek li vir te nexîna. Ha ez ketim berî. Tamam. Hinek jî çûn jêr nare bilin tabi. Te li jêrê te. Rüya da xwe serî. Ha yek hat jor. Tamam dudu çû. Aleyküm selam havale Serhat Osman bixêretiye Vin TV bixêretiye. Ha em çer hêl vê ha? Hay. Dayı botan ez çim botan? Xanî yek he ha. Kiyan? Xaniyê rast he. Xanî çî. Rasta me. Ha, An van xaniya. tamam. Çep. Dürbüne şerh hewceyî ji ber Ercan. Ya hewce bidin ona lazım. Li ku ne? Dengeyî ji me Yusuf. Navê rast çep. Rast ya. Rast ya. Tamam. Rast. Her nereye rastı? Çi bu lan? Berî berî istadı. Ya. Ya. Yek yola min ama mo. Hemen hemen. Bir fark. Yek avet yek çu de iki de hey. Bomba kaldı. Açım haydi Yusuf. Hadi çok. Üst geldi. Ha. Tamam. Dakika. Dakika. Bu yek nel ver be. Lur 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 hat Yusuf. Şarjör tane buna var. Na na. Du mermiye me bû. Şarjör ne bikete. Apo acar bxireti. Hemen severni. Kim alır? Bülent tabi ma. Şu çen hap mal hondur? Abi 8. 8. Bilimi heft. Em herin severni ya. Zede yine. Em lut bikin rankê jî dîzin. Rank jî hindik maye. Ranka me 2200 man heval wan dorayî 2300 200. Osman sıla burası. Osman tî Osman ew te te navê hesabê xwe guherandî. Ez bim kijan Osman e. Moderatör cemî heyî. Hekî te bê spas dikim mala te ava. Tony bixêretî. Spas dikim hekî te bê mala te ava. Kesey li wir Ercan? Kes xuya nakir ya tam asa jûnî daketim. Ez binêrim. User. Kes xuya nakir. Yekî Ramazan tu çi karî dikî gotî? Wala ez ana naşoxlim. Belê li karkî digerim yani ew jî ka ez bibînim. Bazim bişoxlim da. Ka ha bixêr. Her kark normal me bidî ta yekî ku mesela saetê wê û ê weşanê wan li hev rast neyê. Ancak kark kurê hewcî bişoxlim. Çünkü çi bibe jî gerek ez weşanê vekim. Yani bizna xwedê. Ji bo ziman hewcî min vekin yani. Ji de mesela piçkî yê me jî xanî dûr ya li gund e em li gund in ji ber wê yekê îmkan yani derfet piçkî kêm in. Yani ji ber wê yekê hinkî anha li mal in wallah. Yani. Her tiştê bi xêr be inşallah ev jî çêbe gotê. Aynen aynen. Em ê şöyle bırakım. O da zorum. Rabım beni job bula gotiye. Vah. Mini job fuera da mini job şkê de bînî işte mesela. Ya vallahi mi mesela min xwest ez serê kompîterê bi wan bişoxrim de. Ya trasî dixwaze. Heta ez naxwazim ser kompîterê bişoxlim têqîmek ser kompîterê bişoxlim. Yani qey nabe zêde zêde ser kompîterê dimînim ya nabe yani ne tişkî baş be yani. Zêde ser kompîterê min piştî em weşanê diqedînin em dikevin em dikevin montaj û yani hezar tişteyî. Ay bu video. Ne bel fıtıqî çav çûyî çav çûyî jî ji ana tişî. Çav çûyî tu. O xirab yani vücuda mo ek tefir rahatsız be. Bu duruşa mo sekine ser insan naxweş. Hamdullah be spas dikim mala te ava. Gerek spas Hamdullah be. Spas ferkerete. Dema ku dibêje cihê cihê ve xwe minî job kê xweş dibe. KM 24 Allah Allah. Hindrê kulübê da edbê. Ha rere. Hangi köy got? Bahçe işi falan yok mu köyde falan? Valla ew hebûna baş bû. Ew jî ez nizanim hewcî meriv pirs ew jî hebe ew jî xweş e yani ew tiştmiştê were jî hez dikim. Aynen Rojhat Dinar. Te gözlük ji xwe re dernaxist. Ez hîn neçûm ya hey çi insan her tişkî xerab neyê serî wî zêde şik nebe na rehe yani. Acı ulama peygamber. Ya min jî mesela gözlük me şart e lez naç. Ere. Aleykümselam haval Eryam kredi. Şeflerin işine geliyor minice bu diyor. Ha. Botey. Mini wa evet. Ez من 24 dana. Em hey. Ramo ez qeynaxçî me gotî çavê min ew kor. Ew jî pîs e. Umut Şencî spas. Ew jî pîs walla. Rast. Eme jî kompîterê yani. Dur ne hewce. Bura iş hemî pisin hemî hemî çi işe ve ser vê dünya hemî pise. Wa. İşi baş tine valla. Öğretmeni pise, doktor pise, hemî çi pise. Yê baş çi heye yani? Nalo ne wek pîs e. Yani yek yekî ê tam tu jî rast bêje lê belê hinek hene jî ne warê mesela zêde xerab in. Xwedê ne kena ne kena zanit çi. İngiliziyet hebe kanalat da hebe tu xwe dünyayê bigere. Her roj te de. Berden ev anahtar odaka kereye. Berika me de. Amere heye were vir. Amerika me çawa ji wir derxin. Ben me ne qet were. Kem te yî? Ayıp ki me de kengî dikê me Hatım. qet nedîtî. Bence araştır orada. Ez ê pirsim. Aynen. Rast bêje. Ev hep çiki were hep baş e. Gider diye gösterilir. Ser sariya neker. Ez yarım ya inşallah ne behna firah aynen yarım. Ben sabah kurs öğleden sonra işe gidiyorum auto başı. Ha. Baş ya ulan. Saate wê çi Hewre Serhed. Me çi gidenê? Herece ma heye? 4 milyon. Yuh. Ki peri Yusuf tabi peri şkuriti. Valerian çay başka palta. Ben sabah kurs öyle ya mesela tişki vereci heye me veli Serhed. Hayat zırım kursu 6 saattir 6 saatimdir yani öyle şey. Zede vaktır. Ew nexweş e. Ez de dem Ramazan. Para hamid. النوم Herê zêde. بربينا هشت ام چار خلاص. Ama evet. عاوز فوت شويش. Şazlı'ya götürüyor. Ha. Ne harap Allah Şazlı. Yani. Ortayı. Araba verem ya. Gideri. Araba mı dana var? Ama her an. Ekte vesvaskam. ولي ماركت. والله حوجي زبنرم يا هوالي آدم aynen. Yani beyaz eşya işi yapsan götü. Li vir beyaz eşya kem ya xelk ên hüdkarin. Cihê min nava li bajar de. Ha em aya dur maalesef. Hamdullah be spas dikim. You're welcome to ride in my Bentley. Harita bas spas dikim Hamdullah be. Umut şenci spas. بدي Hı. يعني مكتبة خلاص كان سري كومبرا حد كان ليون حتى مكتب هي تشكينا كان. Şeyh Musa be gotî ê herî baş me re ne şoxlu gotî. Aha. وين ولا ساعات خوش. Ya baş bu. Peki kirim. O kicina. İyiyim teşekkürler ama Ahmet Mardin'de olanlar özü bizi gotî. Aynı var ya iyi ya valla. Bentley. Yani dîsa Rahma Xwedê li wan be walla ê sax mayî jî dîsa Xwedê sibrê bide wan. Zehmet. ما هو بر خوب ما هو باز ماز ديت دلم الشوطي. Erê ya te dît nare giş şewitî bûn. ريولش تبيات سايكني الشوطي. Ew jî ji bo erê ji bo ku çîk nebin. Ji bo ku neşewitin canê wan neşewite xwe nedileqandin ez bim ji ber wê yekê. Sebeba wê ez bim ji wê yani zor texmîn dikim. Wala piyasa kenê bin yani şawat yani goştê o nama bî dema wilo fêm dilim ji xwe de rehet be. Egî te spas dikim ji bo alîkirê te. Mala te ava. Gelek spas. Em vir bisekinin. Kesinî. Aleykümselam Mustafa Bekir Bixêretî. Moket li vir hene. Çante sê Ramo heval rast bêje Kur'an mirov dibe wek zombiya kar qurs û weşan dijwar. Aynen. Daim ez bişoxlim ben narim kursê ya yani nikarim herim. Ez vê dibêjim te mesela mekteb iş hevra nabe wala nabe. Ha mesela roş te bêjî peşte zêde ne lazim e ne mühim e ne tiştek acip lazim e. Samara kapıcık dip peşte be şu peşte lazım be. Ya mesela Zêde lazım. Em piştî weşanê jî dizane hevalê Serhat em şiyar nîme. Ji ber çi ber vîdeo wan mesela em çêdikin çîk çêdikin. Yani. Ya ha tu dikayê ser internet ew diye bin bi carkê dît min bar nekir. Çevirmen nî mesela çav ji mesela tu reklama han ew diye tesîr te mîte mesela. Ya mesela paragrafê dite diş min çevirî bike û ya yayınlamış min reke. Yani tu video mesela İngilizce teke Almanî mesela teke zimanê Almanî de ya da Almanya teke Tirkî te ji wara reke. Ana xelat min sû li ser internetê hebê bijo ez bariya min şey hat ma. Te mekteb çi kir derbas bûyî cebîr ê be bîr min derbas kir. Amîn amîn kece saş. Na Ramazan ji dûmanê gêj û kor bûbûn oksîjen kezeban de nima gotiye. Allah Allah. Abi oğlum bu hani bana ma dit yani. Ya Yok xwe mi yewana ma bit çerme orası şavutê bi zatî. You're welcome to ride in my Bentley. Bu şipiya sakinê mi oğlum mor. Axaftina te ço. Axaftina me ya ez bixwazim ez karim baş bikim wallahi de ne o qasê de baş lê belê ne o qas nîvê de. Hevalê Hamdullah spas dikim Hamdullah bê mala te ava. Ji bo alîkirê te. Kamera. Spas dikim Egîta bê mala te ava ji bo alîkirê te. Gelek spas Egîta bê. Ew tiştê heval dibêje gir ku xeletî tune nebe baş e. Te çi got Ercan tam dîsa dikare bêje kire xwe. Min xweşik guhdar nekir de. Tercüman da got çi? Ya tercümana xwe mesela şirkete re anlaşma ki mesela. Tamam. Ya tu dikevî reklam şirkete ne yani o dinivîse mesela bije ev paragraf Erê. İşte çevirê ki mesela 10 dolar 20 dolar. He ez zanim erê erê ez zanim. Ew te her saat derbarê piştî weşanê min got işler ew baş e gibi. Pêm kir ez hem bîstibû min jî bîstibû. Aveca rast e vira yani ez tam zanim ama gerek tiştê wira hebin. İngilizce de jî baş e rastî mesela paragrafı Almanî ya de İngiliz tıpkı Almanî tiştê wira değişik. Ez jî çûbûm alîkariyê ji bo sê heb ji do sê heb serûm ke ziman min de îş gotî way way derbas bûyî be. Sebeba wê çi bû hevalê Şêx Musa Şahin hîn belî bûyî ya na? Çikî kesî neyî? Yani. Tu nû dîsa vedigerînî gotî aynen. Hevalê min jî wî karî dikin. Peki hevalê te mesela wek hevalê te mesela tam zanene di vî karî were çawa şer bêjim ziman ew zimanî tam zanayî mesela İngilîziya min kêm zêde tu zanin mesela çawa yî. Tu dibê ez karim vî tiştî bikim an na. Hamdullah be spas dikim dîsa ji bo alîkariya te mertaba. Hal cor. Dinamik. Belki de bu. Yana. Ankara'da. Tamam mı? Yek de heye, yek de heye navî wî. Tamam. Tra ceyran dibêjin ceyran. Tahta elektrik direğinden çıkmış kutu. O bir amere ya neh gülü. Ez rakim. Yani Türkiye cîkî were kî gul yani mirovê bê liyaqet hene gelek ciyanê ya. Yeqîn bikeyî pirsgirêka wî dewletê yani dev ji yani pirsgirêka Kurdî wan berd a Kurd û Kurdistanê berd liyaqet neyî. Yani liyaqet pir pir kêm. Êgo yani liyaqet yekî go liyaqeta wî hebû biracî ser wî karî pir kêm. Yani herê korê tê ji xwe pere çî bikim ew yani karê wan pereyî. Zêde îhmal zêde çî kerê yani her alî de walla ne evî alî tenê de her alî de. Şu an aktif na yıkık adam. Aleykümselam havale botam xeleti. Cihat Zaxo spas dikim. Hamdullah be spas spor kirete. Havalenu hatinem xiretine. Vir qadê na vir qadê. Ev alî min mamoste zimanê Kurdî ram û Îngilîzî û Almanî dizane lê tu karê wî negotiye. Ha te got se ayn serxistî ne were min ne şaş min şaş dîtin. Ha se hezarê Ha baş baş e. Ê cudayî piçkî. Erê erê ew dixwin ew vedixwin paş re jî xelk bergiya dide. Ser paş. Erê. O kevir şikesti böyle. Em birî serwan Yusuf Xwezar Yusuf. Kesî nabînim ê me berdewam kirine go. Kes de heye? Oğlum li hinkî dît aynen hinek li bandira. Ew çi? Em nalîzin li bela. Hele xwe em kom bibin. O da akademisyenliği kadar şey. Ha, baş baş. Hamdullah abi spas dikim dîsa bo alîkarî te mala te be. Aynen hevalê Mustafa Bekir rast e walla ya ka cê ku liyaqat lê tune be yani maalesef kî pirsgirêk zêde dikevin. Samet spas dikim. Ya xara kirî ha. Yusuf kare var vê alî xira öyle mi? May çar kes. Hat Kur'an Call of Duty dizi ötüyor ne oldu ne dizim. Tarih atıyor. Ez Yusuf Radka. Bak çû. قد ما بيالي جيما قاد يبد مزبم يا احتمال مزن يبد ما. کسی değil mi darena? Aa vay paşları o yerde iyi. Rednarım. Yani çayla mı kasını xuyayı? Hevalê jî ez. Rakirnavi hebu. Na. Ha tagi tadi tavali di yani. Hey. Na me hevalê neytî ama ez bim heye yani. Otobüs tiştek sor. Alo. Alo xwar mar kırnas. Aleyküm selam. Haberin hatını xeretini berno. Havayek bekri ha. Ya nigi xuyana kınıza. Ekran gefa. هي البلاتفورم مخصوص. Yek davê nabinim ya. Kilitledik mi? Ha jor jor. Hena. Valla nabinim. Bir dakika daxil. جو بري ويا داخله. نابینم کسی. از چی ناف دار ما دا بتدنا هنا لا تدنا خوشك بدك بنانها انا السينا جربيجم ارجان ده هر راس الاخرى هر خانية راسه وخانية بيولي او درد كيف ضرورة اوغو ميك برديت تيك اوي هركت ها شو يكما او جي لازم ثروة بليز هذا بره دربسنا بها بالي خب مش دا اول. يك خرا باش بتسوسا Çem puanda yani sizde puanda. Rıza çend ya lebnar dakika Rıza me binarım. 1279. Mahmut tu dest bige çek bînim. Tamam. Ev çekê çi serdire? Ev serdire. Ev û ev. Samî spas dikim mala te vebira. Ji ber kirî te. Ev serdara bê her du acî derxistiye Ercan. Ya yê derxistê li Almanya bî. Hey bo internetê ji xwe spor kişand yani. Nizanim me ji ber bu tekrar hefteyekê man bêxew min yek ji nas. Kurdo bi xêretê. Valla Qîmeta wan hema ya rastî ti kes xwe jî nake boşe xelkê de. Min got ew boşe me wilo zehmetê xwe dît. Yanî me derxiste jî me li xwe nekir. Dosya min biryar dan 6 sal. Lê tu çi difikire hevalê Serhat? Çiqas razanina wê heye yani 6 sal dabin çend salê wê tê rakeve ya çend çiqas wextê wê acaba ew bellî ye na. Gece gündüz bile kevin ama. He? 6 salan 6. 6 sal li belê çi zanim ew her giş wî 6 salî mesela ranazin. Ken roj û şev nizawla kêm tê. Valla malaz girtî her derê zehmetî kê ya were şerbeşim de. Hacî mere xweş hesab bike. Jêre mana. Bana da kısık. Tamam. Hawlê me xira xwe. Engez dem ki ji wan derate. Reyin yüzü keten ki. Yaş ket. Min dikim terakez be. Ama ez kitle ettim. Tamam. Ya bala karak. Çe qamiyek heye ya. Yine ikiye mi? Baba mavi çapata İslam'ı. La bomba. Baba bu çar kötü abi. Abi bir tane bu ki. Ya Abi bomba zaman bir nasıl? aliydi. Ha. O çe Ya bu tane bu. Dünya böyle bir benim abi. Maliyet. Min bomba avete şurada. Svabe bu çapa mı lan bomba abi ki çuyu tarım. Kayı tabi begirem abi. Ya Mıj bu abi. Man nişan kuya nakir. Ha çep. Ali ne Ali berderi Yusuf abi. Ne vur ne vur. Çe baderi bu. Omar. Urşiye bu abi Urşiye. Ali ortaya bu ortaya konteyner ortaya. Al vur bu. Ama o dari merdiven Sıkıntı olacak. tırnak. Ama kafanı sever ni? Mukavvet ha. Belki tuveri. Sever ne tam? ما حسابه ما قلت يوسف abi begiriş boyun bomba abi tabi. Ne zaten bir siyah kısa bu niye? Nişan kuya nakma. Nişan kuya dikir. Ercan. Ama o dit nişan kesili nakstı. Yusuf abi bu çapa mı lan çubu dere keti çapı ya bu tabi bu merdiven deri ya. Dari vekili bu der. Bomba abi tur mu gulu Ev bomba mesela gerek ana ne çuna tşezan. Çima amirki. Hacı nemriye. Dijmin abi ata xasar Ben abi bu. Ha. Yani gerek çend metre be yani kemeçe açı bükün. Ercan iyi bu cede vekirin ne? Vekili. Çima misiha bu duha bur kıstını peşe Ramazan. او هر دو لازمه این جای هلدا جایی که داخل این پوست Ne زنه mi çasır nakir mama javet ya mi gote çer rake yani mi gote naçe bu. نه نه راشه یک کنه ما بود یک کنه ما بود. İşte ma hasab ma ya rastı mama javet ma gote gire. Ma gote çe gire. Ya standı bu yani koyuna tek mi? Nasıl bir insan şarkı etmedim ben affım. Evet. نه بلو چون موری چون Em vir luta xwe bikin dîsa vîn mühim ya ve çû platforma mirin ne pirsgirêk. Xalî mühim ji berê me. نه هندی ها خبر باشه ها. Heqa baş e levelê yani. Spas dikim Kurd û çay. Dakika Servet Özbey bixêr. Qadojan spas dikim Maratava. Ramo evinde hakkında ne düşünüyorsun Götü'yü? Leyme Dede ser nafikirim ya. Yani işte oraya. Hepimiz حد خودم yani çok herkes jindge xwe dalqandın var şirbejim yani herkes kendine yakışanı yapar mesela var. Öyle fikrim. Böyle ki ev çabış xorayı acı çabım xoram. Rüzgar eser spas dikim. Li belê mesela çikî were Kurdî jî carê biştexile. Yani dibe mesela were dest pê kiribe normal were mezin bûwan. Hani belê hinkî ji xwe Kurdî biştexile baş e yani Kurd Kurd yani ji ber wê yekê Kurd karî jî biştexile zanî jî carê hewcî mere biştexile yani. Were şer bêjim. A dûrbîna sê min nîşan kir. Ya rastiya wê ne carê hewcî mere biştexile hewcî mere hertim biştexile. Hani belê îro mesela hatî rewşek were kî ji ber wê yekê min dibên hêdî hêdî mesela. Îro mesela em jî ême me rasterast dest bi Kurdî kir, ême ji bo Kurdî me weşan vekir. Belê mesela wexta me heval mevalê xwe ê derdorê yanî di eliman peyvê nuh hêdî hêdî me çêk dikir. Hêdî hêdî yanî bê ecele. Yani mînakek ez bidim me, örnekek ez bidim me weşan mesela. Kesî nizanîbû mesela xweşik weşan çi ye. Belê xêra me hêdî hêdî were hingî me got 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 anha weşan ketî yani vir ketî vir yani. Weşan weşan yani. Tabii de esil hewce esil. Esla mirov çi lazım mirov esil. Yani em eşor were bêjim em hêvî dikin ku yani vegerin yani vegerin orê ser nasnama xwe ser zimanê xwe nasnama xwe çünkü taliya talî hewcî vegerin yani İnsanên normal bin hewcî vegerin çünkî piştî wextkê îro bibînî mesela vay me dest pê kir yani me veya çêkir yani. Çima ê din nikarin çêkin ew jî karin çêkin. Lê belê wek min got hêdî hêdî yani. Bi xweşî. Milyonek heye Bülent abi? Milyonek ne hewce. Tamam. Ramo seni bildim bileli dilimizle konuşuyorsun ama hemen dönün bakalım. Ya yani benim mesela ana mirov insan em bi xwe em giş zêde xete dikin sana. Em zêde xete dikin em bi xwe giş yani em xete dikin. Êwî jî mesela lîstikvan kî baş e. Lîstikvan xweş dilîze çîk dike. Dikare were ez nikarim bişam deng tê xwedê. Yani lîstikvanek baş e. Em hêvî dikin ku yani Kurdî jî biştexile pêşerojê de yani gelecekê de. Bira Xwedê sen de adamsın helal olsun sana ama sen de Mardinlisin sonuçta keşke bu akşam yayın açmasaydın. Berî aynen ez jî Mêrdînê me berî me weşanê vekir em ser vê tiştî diştexilin ser Amed û Mêrdînê wan diştexilîn. Rastî bixwaze armanca me anha li vir ne lîstikê yani. Ne ji bo lîstikê yani tu kêf jî em jê nastînin walla em ji xwe heta destpêka weşanê tu hatibe vir yani serê weşanê serê yayînê tu li vir bûna em her tim ser vî tiştî diştexilîn. Çima werê bû? Çima em werê bêxwedî ne yanê miletê me werê di vî halî de yî wan? Em ser wê diştexilin. Armanca me ne yanî lîstik lîstik jî ew jî bahaneyî yanî were ji te bêjim. Em dirin dervî qadê lê belê. Yani em dirin dervî qadê em nizanin em dirin kucê. Armanca me ne lîstikê yani aynen. Em diştexilin hevalê me mesela hatin yekî got ez çû ez jî çûm alîkariyê wan em wan guhdar dikin yani. Em li vir çaş te bêjim? Wek malbatek em wek malbatekê ne yani were cor bêjim. Mesela ne lîstikê yani were şer bêjim. Seni biliyorum ama herkes öyle değil yani yanlış anlama ben yoksa iyi biri olduğunu biliyorum diye. Nasıl şimdi kim perspektif ne yani? Şu yani em zane zane were şer bêjim. Serdar ki got. Ve hesabı Serdar Bey ile böyle Ercan tede ya. Ercan eme tede Venom tede. Ramo Derikli Mazda'dan köyümüz devlet hale gelmedi hiçbir şekilde helikopter sabah geldi götü. Aynen rast warit gotin. Yani. Piştî xelas bûbû hatibû. Hatibû ew dîwan bela dikir ji min re. Ev dirobe jî nerakirina. Li serî tu yê weşanek zindî heye. Ew jî ez im aynen vekirî. Em qa hebû? Em qam rakir. Em dûrbîna sê avêta dûrbîna sê. Ya welatek Tirkiye bu mesela ya batıya bu nehde ew uçakı mezin avê rava. Türkiye'de gezi görücü helikopter yok mu? Kötü. Ya açan hemen ne ev çavatı ne? Ketiye nava avê de. Hûn herin herin ber birim me. Ha rastî erebe heye belê. Her her. Zilam hatiye wir. Katî ku? Erebe li wir nîne. Ha heye li belê nizam. Tavar hoca bixirîtî. Hûn karin herin ha hediyedî. Yani yek yek ya do do herin do do herin do herin do min yemi bal verim. Roket mı tane? Ha roket amacı tune valla. O tu kabun al ver baş o. Lan buraya şer ve vur zilam ya. Ha zilam da ket Ercan. Dudu. Kudere. Zaten. Yeşil Ercan. Ali arabe. Ha. Ya çi sürat edir o yani? Her duketim. Nere? Moralin niye bozuk bırakıtı? Ji ber bûyera Mêrdîn û Amedê çêbû ya û agir derket. Göre ki walla moralê me ne baş e yani xerab e walla rast. Bu da var ya. Vallahi jor hatin. Zaten. İdris seve spas kim xêrê te be. 30 saniye man bende bin. Ali severni drop avêtî. 20 saniye ma. Mehdi abi bixêr tî. Aleyküm abi. Çay baş kefalete. 7 saniye ma 6 saniye 5 4 3 2 1 0 Evet evet. Da pêşî. Han vî alî bigirin. Li belê me karîbûn ev dropana rakira baş be. Avirci heye. Nere? Avet nevet. Ve heşî tezrakim. Li vir fama seyê. Dürbüne üstüt. Tam xira a micidî micidî. Nehewciye. Em çar tê de tune. Li vir qar heyî na. Em herin. Nas. Albüm karı beni xirafa. YouTube'da yayın var mı got? YouTube jî heye aynen. An hal YouTube jî. Me vî alî girt. Düz dom vur bin tamam. Ev cara pêncane ku ez şet pirsim li ser YouTubeê weşanek zindî heye. Hene ne û a min e rast e. Ne ya Orhan Işık? Açı. Cemani be kadeh. Çekti buraya ama. Hı? Ha تراكم هنا يا حبيبي والله. زمان كنا زروب خرتي. Şimdi harekete Bülent abi. Mardin'de mi yaşıyorsun Gotu'yu? Na. Ana vurum. Nejmenay. Bile Mardin'e mi? Nejmenay jü te. Ha. Yusuf te yazmış. Ferman spaskım. Naci Aletta te Bülent abi. Allah Allah. İnterneti. Ben yüzü kutbu. Kral benim ismim Hatfer ama ben klana nasıl alabilirsin? Dehazi bir şeyin tamam mı? Yani taga da hebe psikolojik klana alın var mı? Var var. Tagın varsa yeterli. Buna ana yaklaşacaklar oraya. Rengim ne başlı? Ete hoş ya, ete hoş de. Ete psikolojik Aleykümselam Sancak İsmail. Hazır bas konuş. Murat Yürgü'den abi kredi. Ay fişek atın peşime. Elektrik buraya betim. Küdere. Önüz bederi. Atma adam adalet. Anladım ama. Hermar. Am roket harun. سلبي علي بنارم خليخة قاكي ور بالخ يا امكان وياري بقرن وشغي ده ها راستي باردون استمجينا راس بلال بخيرتي ورتجي انا والله تمام. هم ور بقرن يك كلكه رجعنا زبم دروب يني كسين. Abi az yol kahve merde. Güzel. Tamam. ولا حوجية ال أنا طم آت البرانج خبابة جبت إيه كلك تنبين التنخة گوش بگو هاتن جی ام تکاربم پاریزن جوال تدروب نانی ارجان. Veya da famas adres veya آه. أقول لبنر نحب جيت يخلص يبقى. Tiştekî nabe ser parêz beden parêz binas. Spas kim özgürlük savaşçısı bixêrtî. Alûş spas kim. Yek dirî ket ser serê min. Yek de. Ha drop. Ha zame zame. Çok finished ke ya. Wallah haram. Kayta madalya ödül ya. Silah garandı ya millete خلاص kira da. Orada ya direkt senden. Ew cicor hat. Nizam ki çaldı. Yek derve. Yek ber me hat. Peki Yusuf dur be. Şafa. Ben tabi düşsek güler bu karı bırak şimdi bir hali. Başa baş. Önce Yusuf'a bakar. Ez bıraktım. Ha, ne var bu ya? Bomba ne kadar var şimdi na? Ya bela lur bin. Cema kademe. Acele nekin. Yek de aliyê me. War war. Ne hat. Yusuf biyadê te daxa ha. Bu karê her xanî be. Hadi hadi var var. Bela kime yedi kimine be. Am be çi bir şey ne be bela bu kal bizim var. Ez nikarim vê daxim. Info hey. Rastê Rastê piçê çocuğu. Aynen böyle bir yer yani. Ha yak çapı şeydi böyle vay mezat karım. Bir nakışı. Bilen tabi tam daviya mı ya. Gider Mahmut. AVM avet hatta bir sakın üzerine şey yok mu? Almandır abi. Ew ya şu. Olayı bir çiş ya. Kaç kırına dibim ya. Abi famasın ne başı. Tamam şu bu duranı ne baş aynen. Gerek haram. Duti. Kadro Begirtin. Lazer ekleyeceğim. Ercan ne acaba? Lazer hey. Aha tediyan eri. Hı. Ulan vanayı bir nevi ali. Ejvir de dodur Kevin. Al vuru. Baş vuru. De donu. Sabır diye. Abi bir ya ça ezittim ya. Abi ya. Kaç devam. Yek dil bire bu. Tabi yaxız. Ere ere. Nabmış da. Rakırna yutu ne? Ana bu. Tamam. De böyle iki de hey. Öyle kuyunuza. Öyle ver. Abi bir ya. Ceyta hoşa. Eri. Cem hoş ama bir ya dibine. Az kim Yusuf? Yusuf bir yek çapata peşi yek bek de heba edeceği be. Davi. Avette. Dervi kade bogo. Ya ya evet de. Cem mıj hebu ya mıj. Jêr. Hı. Ya mıj aveşt. Ez xura dikim. Rakırnam ya. Bunun tabi hocim. Pêşî de herin de. Cî nexweş valla. Hadi savaşa surata almışız tamam mı? İttifak dışı. Kaç tane klanla savaşmışız. Gelmişiz. Pême neketim qadê valla hîna. Pêşî ne? Alibirin. Em ê walî ne. He. Ha min dawiya wan hatin ha dawiya wan hatin de ê dawî nexin. Hedin pêşî xwe bên erdê bilind tabi. Tamam ez de bab. Ya da erê. Dex dex dex. Tu bimir. Te ez daxistibim. Nayk supportê min baş e. Pêşiya min hîn heye ha. Ha yek ma. Pêşiya min heye. Herhalde tamam. Ez şu tabi. Dışkıyı goti ez ji Mêrdînê me. Her panda yazı panda. Çi baran têler be. Maşallah. Baranık pir xurt tê. Azadî bi xêr tê. Kî kar ez bavêm deqekê. Jî baran tê. TikTok yarıp xeretiyê Ali Ali abi spas dikim. Ha iki daha ta. Axla. Yusuf jêre hebe jêre heye ancak. Vîn TV spas dikim Batîrov Şamşîr xêretê. Lo cara ewil jî mire namire. No. Ercan şehîd ket. Hezarim kulu dikim werim. Stizem Enqere tabi bixêretî Botan bixêretî. Ez vir lut bikim bastim. Kî me saxmayê ez senê saxim. Hun herin ew kuderê Ev bajarê ev xêra xwe bilind tabi. Em dikarin aliyê te, te aliyê te. Na axa vê te me. Ê tu nikar ê ew te ew nikare ew nikarî bû. Herin cemî xêra xwe ma ailê bajarê ev hev re. Em heqeyî ez. Ez narim platformê taqîb bikim. Ay Edip Kadir Krit Aleykümselam. Vallahi ama seni çok seviyorum ama çok cimrisin götüye. Sence Eyvallah ben de aynı şekilde ama sence böyle yazman uygun mu yayında mesela? Sence? Cimri olsam bile. Bence uygun değil. Onun için yorumunu kaldırırsan sevinirim. Îro ez ji we re ew dibêjim avare dibêjim. Ew çi ye? Wexta dikem vîdeoyê tê dibê em mesela dibê 50 50 100 sedê min ket heta min wî seda dê sedê min sed. Ha ulan zam. Valla. Ama Az zêde fêm nakim. Pêwere var rojana ya Diyarbakır avaresiye ama var rojana keyfa me tine zanî. Here. Ay ça keyfa me hebe. Bes hatiye mîro sêr kire ya. Kire merat çawa. Millet çaresiz e. Here valla. Ez herim Alevi alî tekim hundir. Herim çiye rakirine Hadi bismillah. Ercan ya. Kur abi. Robert. Ercan Ranaki. Bak abi. Ercan. Ercan Ranaki ya. Allah bak bak. Ez durum zani ez levê me. Çi rakirine me. Matine kavar. Grand be evler. Bırak ya cem başa. Robot free meka. Çepewe. E. No dure. Ya ya. Daru Go qey keta. Kalbimi teşe kalbimi içiyor ya. Amana çu. Kes nema an ku. Tahliye wan cem oturun ne öyle? Na araba heye ama cem. Araba heye em karin bir. Ulan varın bir hin çi ki bende kirine. Tamam nezikin karın varın ya. Tamam bekir ve çakı hay dakika ki hala bevne bir kejin na kejin. Yana yürüt kışmır bina. Ercan rasta rast var. Çavay botu. Neyse hevalê me heneka dikide heval li belê fêda ne wextê wê biçikî ya. Wek min got îro kêfa me tune yani wek hertim. Ew zilam hebû tu çepê de çû. Ne çin çapê. Yusuf. Em rastî de herim ew platformê abi. Tamam da çepê de xwe çû bir zilam hebû min zilam jî çû. Nobut. O çapê. 5 saniye ma. Ne giyaşın? Hatın nerede? AVM at. Em çarlı bir aleyhi. İşler AVM jî dêxist bu. Hı? İşler AVM jî dîti bû. Kani? Ha cemte iyi. Erê. Yürü. Araba çağı iyi na çuyi. Ha şkolu durkan aji hatum. Em bay mis ya bay mis çum. Akım هي ما. ايش تقريبا هي زم توقي يوم فاقجكم. Me kan derkeb. ناي بمكازر ملا. Na eme. ها هم كفاس انا شغل بمين يعني كيال برهين هي هيا شيك هيا دقيم خلاص به هفته كمان. Hashtag hebat karin vekim. Ercan. والله برا كيفا ما كسرنا اللي تشي السنة يقولي. شنو خشوا؟ يكتي هاي لوا. يكتي هاي لوا. كلهم درك يجلس في الملعب. Hey. لا tam تشينا خش السلامة يا. ام جيم زهر مروتا خدي سيا اجويلو تي تكريم زم ينكرم بسين ينا اي جيم كشت لمن النهر لوتا مرادكا. Ek jê ramaya Bay gir bile. Bek bir yere Araba ya. stand da benim ya. Ama ev abi heye. Ha bu. Ya wê. Yek de rast wa. Abi hatiye jora me ya Ercan. Ona ben Lam hatiye jora. ben günah ben. Kete. O zeytte zeytte. Ye jor kete. Tamam. Ema AVM te rakır halil ke. Serim ye yok. Ha. Lash shot. De free. Es. Hiçbir server oluyor. Hatim. Ya me bûyê li vir xist. Yani markete Rozok'e. Aynen Hakan Acar. Markete Rozok'e. Allah Allah acil durum. Kısina benim yine. Cizan li wir. Bote. Li wir bû. Bagê de xuya. Awir bagê de xuya dikir. Deng tune wala jenzam. Serim serê ew ê hangarê. Kes nexuya li wir ya na. Derketin ez ve. Heta serparêz rakirê ji xwe re. Ezam ew Yusuf e wê kuştê na? Reviyan nare. Milê xwe ve çû insan. Aleyküm selam cotkar xireti. Haretim te Yusuf. Evet abim. Ha AVM hebe aynen o bes. Avzlam demek ki bir ha. Eşler hami bigre. Gule pençe. Hele ha. Gule pençe bir karmışlar. De yu. Tamam bes. Hey ya yine sıkamı karım. Ana bes bes. Eşler hadi. Dürbün ne dürbük? He? Dürbün ne? Dürbün. Ez bikarım. Çar bikarım işte. Tamam heşte kere üçte şeşi. Şeş. Derece tinema. He? Şeş. من نحو جي هم AVM هي. AVM'yi de bu emçari. Ne sıkıntı tane. Veya bagre jibra çar bagre çar. Para nama ولا لا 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 sıkıntı tane. Ya sıkıntı tane hem xoş. Nana Pinocchio he. Başa. Ayo kola içi. Rak va 5 milyon hey. Kamera. Haydi. Bülent tabi şehit ketti ya. Ben tabi sıkıntı bu ya. Mileda de kaçtır. Duru. Atı bu zor. Abi pişama yekeyi. Hadi benim ev Yosef eki bu. Sakın iyiydi böyle orada. AFK yok. لبنان خير اخو لبنان Groza he. Bundan ki Groza. Groza iyi. No. Bizim yana bes pas marata ba. Tam burada xwazi yercan. Me full wallah. Boy Groza. Spas sizem yana be marata ba. Ev robot tujmar hawcib ba. Ya valla. Dakika bir saniye ma. Peşema ek varyatı. Fazla liler. Evet ek var. Dur edi bunlar edi. Tamam Erdoğan ek. Eki مخبا ve de ya خراك ha. Tamam مسريا bilirsin ezvan خلاصكم. Wala AVM li virê ya. AVM ez rakim. Rak rak ez gule bidim te. Guluyê heye. Hey hey. Tamam min jî ne hepana vetin kî lûrê ye. De hepan ji lûrê wîst. Hebîb Kaptan abi maalesef ki anaha derfetê me valla o qisîtir ne ya. Süremener valla. Ez gelkî gelkî dixwazim lê belê anha ew derfet ne maalesef. Yani çawa bêjim ne wek tu difikiri maalesef ailê min. Ailê cem min. Ji ailê maddiyatê taybetî. Kuzî îmkan hebûna lê belê 46 milyon heye merin vê Hani belê ez lê binim dîsa jî yani ez navî çi bikim lê nerê la ez piştî weşanê lê binerim İnşallah. Yani tişkî em karibin tabii ki ser ser çava lê belê em lê binerin wek min got. Tişkî kesîn nikarim bêjim wala. Spas xweş. Yiğit bixêretî. Van ku derê li belê bême bir qadan ha. Benzîna wê tijî kira. Tam te baş kir. Deqe û 20 saniye ma. Min qad bide vir we goz bim ya. Yana. Evi divan der aynen. Deqe kir tişkî binarim. Em li vir bin anha ya. Tişkî min kitin. Çiqas hewcî jêr Hebîb Qaplan? Hê çorê texmînî reqemeke yê na? Ha robotê me çi dikin ha? Ez bikim du ferqa. Bela were be. Kadın da bir ya. Harun. Min vî alî bigirin. Dakam xêr xwe ez van tişka bînim. Böyle kî de me. Rama Uğur niye yok kuti? Uğur derve ya yani ew heval mevalê xwe derdikevin derve. Were şebecan. Berê ki. Ağızlama terörist lan. Dawî heyî. Dawî avêti dawî. Kar bırake çêtir. Böyle Paris'e bir Fransa. Evet de çok ilerinize. Yurt dışına mı gitmiş kötü? Ne ya? Derve yani به xorwan digare derve. Aleykümselam Mehmet Durak Kredi. Az ya ne bileyim valla. Peki. Yek li wir e? Hundirê kulübê da ye. Ya yê paş wê ye. Ha yek hat yek hat vir yek vay vay vay. Tam paş vir. Herkê bomba bavên. Me ez bavêjim. Mabet. Direkt bavê û derkeve ji xwe. Yek dijî ew jî mabetê me. Vay gevre abi. Çelet raşın abi ben nak. بس خرج بس خرج بس خرج. Kötü değil ya. Bravo xoraka. Yek hatî ber me. Hatî ber çîkê. Hatî ber kevira. Çepel te nexe ha. Evet tamam. Ey kevir xura kir û ê çep timayî. Roma seni seviyorum valla çok iyisin ama bazen yorumlarımı okumuyorsun okey. Ya valla kusura ben aranda canla ne bileyim valla işte öyle ki yani hayatım teri böyle fazla koydum valla. Hak mı go canla ne bileyim. Wê dawiyê çer bû. Bayek li vir ev mi kız. Ket. Ebu Leyla bxireti I am Mr. Low bxireti. Zaram Kızım Paris kirak mı jiyale? Hebe ew jî. Qad dayê wan nare. Lema xweş. Değişim abi sonra şimdi. Şîlim. Qorzike de. So baba baba. Ha divê qurtikê de. Tam mali merdane. Yarası şavati şu qorzike. Yusuf yek Qırqırak da dudoma yetişesenim ya nasıl Yek ma cem mercanı. Herhalde diyorsak. Böyle riske talibi. Ben bu derece derken ya. Heval navjî lîskevanî talî bû gelek spas dikin ji bo alîkarî piştgiriya we xelat eşan parve kir temaşe kir ecbant malava. İnşallah sibê navbera 8 an jî niha mîdîsa bi hev bin. Bê demê xwe baş binare nav xêr û xweş inşallah. Ji vir jî em sersaxiyê êgo rehmet kirin yani malbatê wan re gişî dixwazin ev di şewata Amed û Mêrdînê jî Mêrdînê. Dîsa serê we sax be valno û rehma Xwedê li ê miriya be û ê saxa jî Xwedê sebirê bi wan. Hadi bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Sibê inşallah bi hev re ne.